Dilig-dilig tayo. Diligan natin yung petsay. Diligan natin yung petsay natin. Ay, poki. Ay, sorry. O, yan na. Ayan, yung ating petsay. Didiligan natin. Ayun, paabutin natin. Ayun. Ayun. O, diba? Ang sarap magdilig. Ang ganda. Ang social ng pandilig natin. Gahin pa natin. Yung pandilig natin maganda to. Oh, ayan na. Oh, ayan na, ayan na, ayan na, ayan na. Sabay na.